Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Chris Benfola ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 16 Januari 2021. Batang berita ngalih hari tu dipun ke enggau Komiti Penyangga Penusah Negeri bagi menua JPBB Miri udah ngaga pemutus nutup enggau ngempang jalai ba sekeda rumah panjai pengudah nemu bisi sekeda peranak bela bisi ngesah penusah rabat ba Rumah Langi Pasai Sibu apin lama ke udah. Kenu ko Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Lee Kim Shin nengah sebengkah aum pemberita kena hari Lima tu tadi, nyentuk diatu bisi lima buah rumah panjai ba Beluru udah ditutup enggau kena empang jalai. Urung 59 peranak ari Rumah Imah udah datai ke Stadium Betutup Miri ungkup beperesa Covid 19. Opis Pengerai Bagi Menua Miri mega bisi datai ke Rumah Imah enggau Rumah Apol laban bejalaika peresa Covid 19 ungkup peranak rumah panjai nya. Kena 13 Januari 2021, empat buah rumah panjai besemak enggau Rumah Ima udah kena empang jalai iya nya Rumah Apol, Rumah Anthony, Rumah Chabu enggau Rumah Justin. Datuk Lee ke mega Menteri Megai Tanggungpengawa ba JPBB Miri bisi madahka pasal penyadi bah di Miri naka kediatu agi ulih jaga. Nya alai, mensia mayuh ba bagi menua Miri ke bisi penanggul pasal Covid 19 enggau ampuh bah ulih betelefon nuju ejensi ngena lumur baka dipandang tu. Nampung isi berita bekaul enggau penyadi ampuh bah. Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komiti Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah kena hari Lima tu tadi bisi datai ngabas Palan Pengenduh Sementara PPS SJKC Chung Hua Sungai Tengah ke mungkur urung 122 iku orang ari 44 ruang bilik. Tuju pejalai nya laban deka nemu pendiau sida ke tasah kelimpah matau atur pengawa standard SOP Covid 19. Kenu ko Datuk Seri Fatimah, genap sida ke dipindah ngagai PPS deka direjister ba Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Sarawak, JKMS, ungkup dirikut sereta nerangka pendiau sida tiga kali sehari ninting hari. Kelimpah nya, ku iya, JKMS mega bisi nyediaka perengka baka panggal, tilam enggau kereban bukai nyengkaum pemakai tapau diberi tiga kali sehari nitih jam ke udah ditetap. Udah nya, iya enggau raban bukai neruska pejalai ngabas Surau Darul Abrari, Kampung Paroh ke baru dibuka nyadi palan PPS. Sida ke tasah ngenduh ba PPS nya mega bisi diberi kereban diguna sereta pemakai. Di Limbang, pekara pelajar endang pekara pemadu dikemeratka Perintah Sarawak ungkup semua rayat di negeri tu nyengkaum ba sekula China. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madah, genap peminta projek deka diperunding bepelasarka agih belanja ke bisi ke pemai semua. Kalau di SJKC Chung Hua ni ada permintaan daripada lembaga pengurusan untuk membina lampu jalan solar berjumlah 10 buah unit dan mereka minta dalam lingkungan 30,000. Daripada dahulu lagi memang banyak juga kita bantu dari segi pembinaan pondok menunggu, kemudian pembinaan pentas, pembinaan jalan, penerapan jalan dan sebagainya. Kalau nak dikira hampir 2 juta pun sudah kita belanjakan di sini. Dan hari ini tadi ada permohonan lagi ya untuk menurap ataupun untuk memperbaiki naik taraf gelanggang bola keranjang mereka, dan saya telah pun memberi pertimbangan tadi akan dimasukkan dalam MRP ya, Minor Rural Program untuk tahun 2021. Datuk Doktor Abdul Rahman madah munyinya maya dirandau pemberita pengudah ngabas Sekula Bansa China SJKC Chung Hua enggau SJKC Yuk Hin Limbang apin lama ke udah. Berebak enggau nya, maya ditanya bekaul enggau penyadi ampuh bah di Pelilih Limbang, iya madah gaya hari ke berunggu ujan enggau ai pasang ngujung ke nyau deka semua endur ba Pelilih Limbang kena pangka enggau kena penusah bah tunggal. Oleh itu kita berharaplah agensi yang yang bertanggungjawab, terutamanya pihak majlis daerah, melihat keadaan longkang-longkang yang ada terutamanya di bahagian Bandar Limbang. Sebab kita tahu bahawa di Bandar Limbang sekarang banyak projek mega sedang berjalan, termasuk tebingan Sungai Limbang yang pertama, yang kedua, kemudian pembesaran jalan masuk daripada dua lane ke empat lane. Jadi ia sedikit sebanyak akan menjejaskan aliran aliran pengaliran air peparitan. Nangkan ke nya, Datuk Dr. Abdul Rahman bisi nyuak ke geran projek MIT Menua Pesisir MRP penyampau RM30,000 ngagai Chairman Kaunsil Pengatur Pengawal SJKC Chung Hua Limbang dikena masang lampu solar ba sekulanya. Belak bisi nerima projek MRP sepenyampau RM30,000 ianya SJKC Hugh Hin Limbang. Udahnya, ia ngabas projek Transformation Menua Pesisir RTP ngemanah gelanggang bola keranjang ke berungkus RM150,000. Di bau, sebengkah pelilih ke ngerikut pemadu balat ke penusah ampuh bah enggau tanah tusur ke mangka 865 iku orang naka hari 5 tu tadi. Adun Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep madah, kenyau hari 3 tu tadi mayuh jalai ke bau endak ulih tengah. Maya dirandau pemerintah bak Kampung Grogo kena hari 5 tu tadi, ia madah raban sidak dekat lengkas mantuk sidak ketasah kelimpah ngerumban pengawak ngagak perengka guna ke rusak ngambil ke sidak ke ditinggang penusah hendak bangat merinsak. Nampaknya kita mula melakukan pembaikan dengan secara cepat mungkin supaya rakyat tidak kehidupan mereka tidak terlalu terjejas dan sudahlah mereka mengalami banjir ini dan juga perjalanan yang sudah terhad. Datuk Henry megak madah pasal perengka utiliti ke bisi perusak bak Kampung Serikin, Sitak Grogo, putus bekal air enggau mayuh endur nadai arus internet. Ku ia, dikena nyeliah ke bau majak kena penusah besar ke bakatu, Raban Upis Pelilih Nengah Komiti Pengatur Pengawak dekat Baaum endak lama lagi lalu ngerintai ke projek ke pemadu berguna ngambil ke dipasuk bak langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-12. Di Dundaro, penanggul berpun hari parit ti ngujung ke penusah ampuh bah bak sekedak endur di pelilihnya dekat diputar ke Enggau Jampat. Kedok ko Adun Daro Safi Ahmad, ia udah minta ngagai upis kerja, upis entaliai enggau parit serta upis Konsil Ngerawang baru enggau mersi bagi parit ke udah alit. Ku ia, ungkup jemah raban sidak dekat berjalai ke Pelin Besai ianya nusun baru sistem parit bak pelilihnya enggau dikena nyeliah ke penusah bah. Kita dah bermesyuarat bersama agensi yang berkenaan dan tindakan jangka pendek yang telah kita putuskan ialah kita mohon agensi-agensi yang berkaitan di antara JKR, DID dan juga Majlis Daerah supaya melihat di mana jurisdiksi apa nama kata? Jurisdiction setiap agensi berkenaan untuk mereka melaksanakan terus kerja-kerja memperluaskan dan membersih mana-mana parit yang tersumbat. Dan of course jangka masa panjang kita lihat bahawa memang keperluannya kita di Daro ini mempunyai satu kita panggil sebagai master plan sistem peparitan keseluruhannya supaya kita dapat mengelakkan masalah yang sama berlaku kerana puncanya adalah sebabkan pembangunan yang kita tidak menafikan sebabkan pembangunan yang banyak kita laksanakan yang berlaku di daerah ini. Maya ngabas palan ampuh bah bak Kampung Pangtre Daro kena hari 5 tu tadi, Safi'i madah dekat minta upis parit enggau entaliai masang signal bak sitak ke ampuh bah awak ke nyamai nyukat paras air. Untuk jangka masa panjang juga, kita telah mohon kepada pihak DID mengenal pasti beberapa tempat yang sebelum ini mereka belum mempunyai satu tanda amaran, terutamanya untuk mengukur paras air. Jadi ini kita perlu kita laksanakan kerana dengan adanya pengukur aras ketinggian air ini sebagai satu amaran awal kepada penduduk kampung supaya mereka bersedia sekiranya berlaku air pasang ataupun banjir, mereka tahu tahap mana di mana mereka perlu berwaspada atau berjaga-jaga. Terus nampung isi berita di dalat. Bantu barang pemakai bisik disadung ngagai raban frontliner enggau mensia mayuh di kuarantin bak Sita Ulu Bawah Dalat. Pengawa nyadung barang pemakai nya dikemujurka Raban Penyangga Orang Beriman, APM. Adun Telian Yusip Noch Balo maya dirandau pemberita kena Hari Lima tu tadi meri terima kasih ngagai Komiti Penyangga Penusah bagi Menua Muka enggau Opis Bekaul dalam mengatur bantu ungkup mensia mayuh ke benung dikuarantin lebih agi ba sitak Ulu Bauh Dalat. Ku iya, sekeda ruang bilik ba sitak genturung pendiau ke benung dikuarantin ba rumah di Pasar Muka mega deka dianjung barang pemakai. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Crispin Fuller enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.